Tameɣra n lfeṭṭa n At Yenni di tezrigt-ines neɣ l'édition-ines tis 18, tettwaqerreb-d, nniqal ad tili di 28 neɣ di 25 juillet arma d 3 ɣuct, taggara qerrben-tt-id. Wid ur ẓran ara ilaq ad ẓren, wid yeẓran ad ilin, wid ur ẓran ara. Donc qerrben-tt-id, ad d-tili gar 18 akked 27 juillet, ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem, wa d-twalim, wa d-taɣem lfeṭṭa n At Yenni, i ufi cnan aṭas inaẓuren. Voilà, donc tazrigt-agi tis 18 ad d-tili deg uɣerbaz alemmas n Lɛerbi Mezzani, dinna deg At Yenni, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem, wa d-twalim tazrigt-agi tis 18, la 18e édition de la fête du bijou d'At Yenni neɣ Bni Yenni, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ma tebɣam ad terzum, ad tt-id-twalim. Tanemmirt.